Assalamu alaikum. Onorár loi ekkán Mog bagir hátarnak dókabadi share gorómor. Añár nam óilde Saidullah. Añí ehón New York or mazé asóm, Americar mazé. Ar zibá uggúa New York or mazé UN office or mazé Rohingyalla badda gorí conference óibo September 30 tarikor mazé. Íbar mazé hotá hoibolla buli óre dawot diyé de onorár loi ar age share gorá giyé. Te hás gorí ei conference íbar mazé highlight goríbolla buli óre Arkanor kessú hálot, yián to hoccót de kessú research gorá giyé area r babute. Te ére Mog bagir bútoror kessú maincór hotá tará loi ekkán ciz buzá zar de ki hoilé, ítara bout deri lóti ór kucíc gorédde international community re ei cizzán accept goráibolla, ziyán niki ítara sára Rohingyalla honó ekkán solution nái. Ítarare legitimacy no de noile Rohingyalla solution nái. Mane ítarare accept goráibolla motamuti Rohingyalla solution lager hoilé Mog bagi ziyán hoór yián fúna foribó, Mog bagi ziyán hoór yián mana foribó, Mog bagiye Rohingyare zeilla gorí rakíbo hoór yiánore mana foribó hoódde cizzán, international community ókkolore ki goráibolla, accept goráibolla. Ín bade Rohingyalla ar honó ekkán solution nái hoódde cizzán accept goráibolla kucíc gorédde ítara deri ór. Yá bade ehón arekkán ciz beci ziyán añáráttu careful gorá foribó yián óilde, careful táka foribó yián óilde, ítara kessú kessú endilla bideci agent ókkol use gorédde hodún Rohingya agent banaibólla. Bideci agent use gorédde Rohingya agent banaibólla, ziyán zaga mainly buzá giyé ítarar hotáttun, ekkán óilde Bangladec camp or mazé, Bangladec camp or mazé endilla bideci agent ókkol di Rohingya kessú agent banaibó, ar arekkán zaga óilde Malaysiar mazé. Malaysiar mazé endilla bideci agent ókkol di Rohingyar kessú agent Malaysiar mazé banaibó ítara. Toi ín banadde kiyólla hoilé Mog bagir gaa gaibólla. Ítarar policy position ókkol din asé, ín gaa gaiyóre Rohingyar ki goríbolla, brainwash goríbolla. Toi añáráttu ehón time mazé beci careful táka foribó, endilla honó uggúa añára honó ekkán honó uggúa manúic dekí de en óile moto añáráttu speak out gorá foribó, endilla Mog bagir side loi hotá hoódde endilla dekí de en óile. Toi fúañti fúañti añáráttu arekkán ciz buzá foribó de ki hoilé, añára Rohingyattu Mogor fúañti Arkanor mazé hámaka táki fara foribó. Rohingya sára Moge Arkan Arkan banai no faribó, Rohingyaye Mog sára Arkanore Arkan banai no faribó. Añáráttu fúañti taház dacíci táki fara foribó, e time mazé Arkan bonibó de. Arkan e time mazé Arkan bonibó de. Kintu yían mani to uán no de, Mog bagi, Mog ókkol Rohingyar boss, Rohingya Mog ókkolor gulam. Endilla gorí tákibo de endilla no. Añára yar age endilla gorí táki, endilla gorí tákibo de en no. Añára gulamiyot, ki hoó, ítara din hoór fúni fúni ítara añára Rohingya ókkolore marer, Rohingya añárar maiyafuain ókkolore ítara, ki hoó, mone hoó de endilla gorí solabar Rohingyar, ítara ziyán hoó yían Rohingyalla kanun bonedde, endilla ekkán situation mazé añára zodi ki táki ore gulam dóilla gorí táki saidde óile añára ehóno zaiyóre táki farir, ere kessú nái. Ere añárar honikka ere Bangladecor camp or mazé ruker de hén nái. Añára ehón zaiyóre mone hoó de endilla fiça hái hái, fiça háileyo hóbbare mari mari, ziyán hoór yían hóbbare mari mari, ehóno añára zaiyóre táki farir. Ín loi, te añára yían zodi accept gorí dile añára to ar kessú gorá no forer. Ehón zaiyóre fiça hái háiyore, zibon bór ki hoó gulamiyot zibon añára ehón gorí farir. Añára zodi ki uán saidde óile. Kintu yían no, yían life no. Arekkán ciz añára to buzí fara foredde ki hoilé, Mog bagiye Arkanore control goríbar agottún ítara Rohingyare Rohingya hoiyóre hoiyé. Mog bagir zibá gón song asé Rohingyare Rohingya hoi dhakké. Kintu zeto mari dóri baade ekka ekka control gorí farer, ekka ekka power aigiyói ítarar háte, baade Rohingya accept gorár hotá felo. Ki hoó, Bengalit aigiyói de aigiyói, aró military tor beci zulum gorá cúru gorí diyé Rohingyare ítara. Toi añára ín beggúnore dekíle no deká fán gorí gorí ore, ítarare óde óde hóbbare mari mari ore, yían de solution no añárálla. Solution yían no, solution, añára solution hoór ítaralloi fúañti táki fara, kintu ehón situation mazé añára Rohingyattu kessú nái. Ítaralloi kúd roi fari de añárattu kessú nái, literally nothing. Toi kessú no táileyo, añára to ítaralloi ore fúañti fúbong gorí tákibolla sair, taház dacíci tákibolla sair, no saádde hon tará, no saádde ítara. Ehón céñc ítarar bútore ana foredde, añárar bútore no.